O le matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Faavae i le Atua Samoa. Toe faatalofa atu i le faaopoopoga o le polokalame o le Siapo Lautele i lenei afiafi i le maimoa ma le faafofoga mai o le atunuu. O lea ua toe maua le avanoa e faaauau ai talanoaga ma le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai e Agaia le Malo, ia po o le HRPP, le Afioga Lauofo Fonotoe Pia Meredith, e faatatau i nisi o mataupu o lo o tele i ai finauga a le atunuu. Ua ou manatu, ona o le tele o avanoa o lo o talanoa ai foi le Taitai, le Susuga a Tuilaepa, ia i nisi o mataupu lautele, ia e faatatau lava i le gasegase a Malo. Ae ou te manatu e maua foi se avanoa e talanoa ai foi le Fetalaiga Lauofo, ia i le tulaga lava lea o le Tulafono, ona e le gata o ia o se tasi o sui tuai o le Palemene, sui matua foi o le Palemene, a o ia o se tasi o senior lawyer, ia i totonu o le asosi o loia i totonu o le tatou atunuu. Faafetai tele mo le faaavanoaina o lou avanoa lau Afioga Lauofo, faatalofa atu i le ta polokalame. Ia, faatalofa atu foi i lau tofa Sooalo, ia faapea foi le au faafogafoga o le polokalame i lenei itula o le aso. Masalo o le a ou fesili atu ia i le te tulitulia lava lau Afioga i le tulaga o le Tulafono. Le mea lea ua i ai nei le gasegase a Malo a Samoa e 15 Fiame, 18 le HRPP, 20 Laauli. Ua tele foi finagalo o le atunuu. Ua oo lava i tagata lautele ua faaalia o latou finagalo i luga o le social media, e le gata i Samoa nei aemaise atunuu mamao. Ae ou te iloa o lou tulaga o le loia i le faaliliuina o le Tulafono, o le a se tala a le Tulafono Faavae i le vaega ua i ai nei le Malo, 15, 18, 20? Ia, e pei o le tulaga lena o lea ua taoto mai nei ia fuainumera o foi o faipule i vaega na e tolu e pei ona e saunoaina i totonu o le Maota Fono. Ae e manatua o le taimi foi lea e maea ai se Paeaiga, ona faataape lea o le Palemene, ae toe alo le atunuu i lana faiga filifiliga lautele. A maea la le filifiliga lautele po o le faiga palota a le atunuu, o le Vaega Faaupufai la o la e i ai le toatele po o le fulisia o nofoa o le Maota, o lona uiga o latou ia o lo o i ai le toatele o latou sui ua manumalo mai le faiga palota, ia o latou la lena e faatuina le Malo, faigamalo fou i lena foi Paeaiga fou. O latou la o lo o i ai le fulisia, o lona uiga i le faaupuga e pei ona i ai i totonu o le Faavae, o latou na po o le latou taitai, o lo o i ai le confidence o le Maota, o le Palemene. O le Taitai, ia, o le Palemia i le latou na Vaega Faaupufai, ma ua avea foi ma Palemia i totonu o le Maota ma le Palemia o le atunuu, ia faatasi ai ma le Kapeneta e toa-15, aofia ai ma le Palemia. O latou na o lo o i ai le confidence, o le confidence, ia, e pei e faaupuina o latou na o lo o i ai le fulisia po o le majority o sui usufono o le Maota o le Palemene. Ia, a o le mea la lea ua tulai mai nei, ia manatua foi o le tulaga lea sa i ai, ia e 35 latou, ua ese ai le Fofoga Fetalai, aua o le Fofoga Fetalai la e tauave tiute faa-Fofoga Fetalai, ia ae 18 le Itu Agai. Ia lea la ua va nei le fogavaa i o le itu o le Malo, ua 15 ia le Palemia ma lana ma ia foi itu, o latou uma na o lo o i totonu o le Kapeneta, ia ma le 20 lea i i a Laauli, ia ma le 18 a le Itu Agai e pei ona e saunoaina. O le tulaga la lea ua i ai ua minority le government, po o le tulaga foi lea ua taitaiina ma faatu le Malo e se vaega tuuitiiti o le Palemene. Ia, ua ese la tulaga lea ua i ai, tusa ua le o toe i ai la le majority. A, ua minority. A, ua le Tusa ua le toe i ai le faatuatuaga atoa. Ua le o toe i ai la le faatuatuaga fulisia o le Maota i le Palemia ma lana Kapeneta lea, aua e toa-15 latou, aofia ai ma le Palemia. Ia, o le mea la lea ua tulai mai nei, o lea ua faafoe e se minority group ia le tatou Palemene, ia ma le atunuu. Ia, e i ai foi la ma isi lavelave na e tulai mai o i le vaega lea a le FAST. Aua o lea foi sa sau le faasalalauga a Laauli, aua pei o ia lea ua taitai nei i le FAST. Ua faatea ai Fiame ma isi Minisita e toalima, ia, ua toaono la lea ua aveese ma le FAST, ae toaiva o la e tauave tofi Minisita i totonu o le Kapeneta a Fiame, o lea e le i faateaina ma le FAST. Ia. O lona uiga e pei o le i ia Fiame toe o ia Laauli. E i ia Fiame i le Kapeneta. Ia. Ae pei o la e le i faateaina e le FAST. Ona foliga lea ia pei o la e i o ia Laauli. Ua pei o le numi lena lea ua i ai nei mau mea. Ia, a o lea e nofonofo le foi, o lea e matau atu le Itu Agai ia, e tau faavasega atu ia mea la e tulai mai o i le Faigamalo ma le Vaega Faaupufai o le FAST. O le tulaga la lea ua tulai mai, ia, e le o se tulaga foi lea masani ai. E oo lava foi i isi atunuu ia e latou te faaaogaina le parliamentary democracy, pei o Niu Sila ma Ausetalia, ia, tele foi isi atunuu o le o Malo foi ia o le Taupulega a Peretania, latou te faaaogaina le parliamentary democracy. Ia, e le tupu ai ni mea faapea. Ae afai ae tupu se mea faapea, o le mea e fai, o lea o loa e toe fai le palota. E lona uiga e faataape le Maota Fono, ia ae toe foi i tua e fesili le atunuu, po o ai e, ia ma toe fai le filifiliga a le atunuu, po o ai ni sui e omai i totonu o le Maota Fono. O le faaiuga la e tatau ona i ai? O le faaiuga tonu lena e tatau ona i ai i lou taofi ma lou talitonuga. O le a la le silasila a lau Afioga ma le Taitai foi ma le HRPP, tou mananao e tatau ona toe foi e fai le palota? I lau lava ia vaai i tulaga faatulafono ma tulaga faatemokarasi, o le mea tonu lena ua tatau ona i ai. Ua tatau ona fautuaina e le Palemia le Ao o le Malo ona pei o le faaupuga lena o la e aumai i le tatou Tulafono Faavae po o le Constitution. Ua tatau ona fautuaina e le Palemia le Ao o le Malo, ua tatau loa ona faataape, dissolve le Palemene, ia ae toe foi i le atunuu e, e fai le palota ma toe fai le filifiliga a le atunuu. O lona uiga la a fua i ai, o lea e talanoa mai le Tulafono Faavae, aua ou te iloa foi e pei o le manatu lena o le toatele, toe foi e fai le palota. A o lau tau matau atu, a faapea e le i fautuaina e Fiame ia Le Ao o le Malo, e le o pisa mai foi ia Laauli ma le latou vaega e tatau ona toe foi e fai le palota, o lona uiga a fua i ai, e pei o la e mumusu uma vaega ia e lua i le FAST e toe foi e fai le palota, ae pei na o outou lea ua mananao e tatau ona fai le palota. Ia, o le, o le, o le tulaga lena o lea ua tulai mai, ua pei ua, ua stuck, a, ia po ua poloka ai faapea, po ua, ua faatoalia ai la le tulaga lea o le, o le mo le mea o le faiga faatemokarasi ia e masani ai. O lea foi la sa ou vaai atu i le faasalalauga a Laauli, o lena ua faapea lana faasalalauga, a oo atu la i mea o Tulafono Tau Faaofi foi ia na folafola, ia aemaise lava la aua pei o ia lea sa fai ma fofoga o le FAST, i Tulafono Tau Faaofi ia na folafola i le vaitaimi o le faiga palota o le a o le a soloia ma toe teuteu ia ma mea faapena, ia ua tutū faatasi ma Fiame e lagolago ia Ia pili ia. Ia pili ia. Oh. Aua pei o le faasalalauga lena lea ua o lea ua vaai atu lea ua fai mai e i o e Laauli. Ia, ae o lona uiga la, o nisi la pili po o nisi a foi mataupu po o ni lafo e aumai e le Faigamalo a Fiame, Fiame ma lana Kapeneta i totonu o le Maota, e foliga mai la e le lagolagoina e Laauli. pe a fua i lana saunoaga ma lana faaaliga lea na aumai. Ia, e le o se, e le o se vaaiga lelei la lena vaaiga, aemaise ia atunuu temokarasi ia i fafo, lea e fesoasoani mai ia tatou, i tulaga faapea. A oo i mea foi ia, i mea ia tau i le Palemia ma lana ia Kapeneta, ua le lagolagoina e Laauli ma lana vaega, ae a oo i mea ia na polomisi e le faiga palota, ia ua lagolagoina. Ia, o se vaaiga foi lele e le talafeagai lava ma mea masani sa i ai faatemokarasi. Ia, ae o le tulaga lena e tatau la, aua o le mea faigata la i lau vaai, e le mafai ona faapena le faiga o le Palemene. Aua a aumai la ni mataupu lava ia a le Palemia ma lana ia Kapeneta, ae tetee ai ia Laauli ma le latou, latou Vaega 20, ia, aua o le Itu Agai ia e tetee lava i mea la e aumai i o i le Malo, e le lagolagoina, aua e ese foi le taofi ia ma talitonuga a le Itu Agai. Afai la e teena e Laauli ma lana 20, le pasia, ia o lona uiga ua faailoga fesili i ina le confidence, pe afai e le pasia ia ni mataupu lava ia a Fiame ma lana ia Kapeneta, ese mai mea ia mataupu ia na polomisi ai le FAST i le palota. Lea ua fai mai latou te lagolagoina pe a avatu. Ia o se tulaga le mautinoa, ma e le lelei la mo le atunuu. I lou talitonuga. Po o le a le tali? Afai la ua lea e le o mananao la ia Laauli ma le latou 20 e a foi e faataape le Palemene e o e toe fai faiga palota, ia, e leai la se isi mea e mafai atu. Pau la le mea e mafai ona silasila ai le Itu Agai, o le ave loa e le mataupu i le Faamasinoga e aumai se se faamaninoga tusa ai ma le Tulafono Faavae, ona o se mataupu, e le o se mataupu foi lea faapea e taua na o le HRPP po o le Itu Agai. Leai, o le mataupu e taua mo le atunuu. O se mataupu o la e, o la foi e nofo tapuai le atunuu ma fia malamalama. O fea tonu lava e tatau ona i ai le mataupu lenei. Aua e 15 o le a lea e taitaia le atunuu. Ia, ae 20 ia Laauli ma 10, ae 28. Ia, lea pei e, a foi, e taituaa atu foi, e toaitiiti la lea la, lea ua latou taitaia le atunuu, ae toatele lea. Ia, ae manatua la oe, e te tilotilo la, o faipule nei, tofu lava ma le itumalo e sau ai. E le toaitiiti la tagata ia i tua o le 28 lea, toatele. Ia, aua e pei o le a tau ia matau atu foi le, e pei a fua i ai le 15 lea e taitaia le Malo o Fiame, ia ma le 20 o Laauli lea ua nonofo i tua o outou i totonu o le Maota Fono o le Palemene. O lea sa ou tau maitaua i le fono lea na uma atu nei, e pei o lea ua toatele atu le Itu Agai nai lo le Itu o le Malo. Aua e pei ua matau atu e pei ua tau amata ona lagalaga e isi faipule le i ia Laauli ma natua Minisita. Ia, aua o le isi mea malie lena, lea e te saunoaina. Ua ou faalogo atu i isi sui ia a le vaega a Laauli, ua lauga faa-Itu Agai. O lea lava sa matou nofo ma faalogologo, ua ese foi la lea ituaiga mea ua oo i ai le tatou Palemene. Ua le iloa la e matou, po o pe Itu Agai sui usufono nei. Po o outou le Itu Agai. Ia, po o matou le Itu Agai, ae pei o foi, ua le iloa po o le a le sao o nei mea. O lau tau matau atu na i ai i le fono. E pei ua numi atoa nei mea ua le iloa po o le a le sao. Ae o la sau e tau matau lau Afioga Lauafa. Aisea mea ua ala ai na faatuai na fautuaina e Fiame le Ao o le Malo ina ia fai se malelega e faataape ai le Palemene? Ia, o le isi lava talitonuga lea e i ai ma e talanoa ai foi le tele o le atunuu, e pei e mumusu e o e fai se faiga palota. Ia ai lava ona i latou foi fuafuaga ma ni a latou polokalame o la e fuafua e faatino. Masalo o se tulaga faapena, o la la e manao ia faatosotoso foi lele ma faaumiumi le lenei Nofoaiga. Nofoaiga lea ua tatou o ai lava faaletonu ai faapea, a ua le fai le mea sao e tatau ona fai. A. Malo. E taua lou finagalo aemaise foi o lou taua o le Tulafono Faavae aua e pei e sao ai. Ia ua tele foi le mau interpretation o le Tulafono lea e i ai nei ma manatu foi o nai o tatou tagata i luga o le social media, e le gata i inei ae faapea foi atunuu mamao. A o le tali sao lava la a lau Afioga, ua tatau ona faataape le Palemene e tusa ai ma le Tulafono Faavae. O le mea sao lava lena e tatau ona i ai, i lou talitonuga, o le mea sao lava lena e tatau ona i ai. Malo, faafetai. O le isi fesili lau Afioga, o lea e faasolo talanoaga a le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i teuteuga o nisi o vaega o le Tulafono o Faiga Palota, aemaise lava la le teuteuga o le Vaega 44 o le Faavae, lea e talanoa ai i le sui tamaitai 10%. Ia. Faaali manino e le Komesina Lagolago o le Ofisa o le Komisi o Faiga Palota i le matou faatalanoaga, i le 10% o le teuteuga fou lea la i ai nei, o le a le toe faaaoga le 10% mo tamaitai, ae o le a aveese le 10% ae tuu i ai le numera 5, sau ai ma le faaupuga, ia le i lalo ifo o le numera 5 le aofaiga o tamaitai. Ia, ona i ai lea o le faaupuga e faapea, afai ae uma mai le palota tele po o le general election, a o la e atoa le numera 5 o tamaitai pe sili atu foi, ia e le faaaogaina la le vaega 44 lea. Ae a uma mai le faiga palota ae le atoa le 5 o tamaitai, ona faatali loa laia lea e faaaoga mai le methods lea, ina ia faaatoa ai ia tamaitai ia e toalima, seiloga la e uma ni petitions ma ni faiga palota laiti. O le a sau oe fua i ai e fua i le Tulafono Faavae? Masalo e amata atu lau sau tala, o le 10% lea e i ai nei, le formula lea o le 10%, masalo o le, i lau vaai, o le, o le pasene po o se faiga pito sili lea ona fair mo itumalo uma, ia faapea foi le itupa o tamaitai. O le mea la lea e te saunoa i ai, o lea ua pei o se mea fou po o suiga fou po o teuteuga ia ua, lea ua faalauiloa mai e le Komesina o Faiga Palota. E i ai faafitauli i lau vaai i ai i le, i le, i le faiga po o le suiga lea ua aumai. O le, o le, o le mea muamua, a faapea lea o le a tamau le 5, 5 tamaitai. Ia faataitaiga la, a faapea e uma le faiga palota, e leai se tamaitai e tulai mai. A, se faataitaiga po o se tala faataitai. Ae manatua la e 51 itumalo, lona uiga 51 faipule. Alii lea ua i ai. Alii lea ua i ai. A. Ia ona faatali loa laia se i uma, ia afai o le teuteuga lena o le Tulafono lea la i ai, se i uma le mo mea o faamasinoga foi ia o election petitions. Ia aua seiloga e uma election petitions, a i ai ni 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 faipule pauu i ina, ia ona o itumalo la na o le a alo loa e faatino latou palota laiti. Ia o lea la e te faapea mai o le faamalamalamaga la e aumai, a maea palota laiti, ia faatoa faamautu loa lea o le 5. A, aua ia pe faamautu mai i ina i le palota laiti ia le 5 tamaitai. Manatua la oe, afai la e toalima lea o le a saili mai i i palota laiti ia po o by-elections, ina ua uma ai election petitions, ae 51 ia sui ia i i, o lona uiga, ua even number. 5 ma le 51, ua 56 faipule. O le faigata la o le mea lena, aua afai la se palota i totonu o le Maota, ia ona i ai lea o le tulaga lena e ono tulai mai, o le a tutusa. A, o le a tutusa. E sa. Ae faapefea pe a uma le general elections? Tai pei o le mea lea na e taua. 51 itumalo, 51 foi faipule o alii. Se faataitaiga, leai ni elections petitions. E leai foi la ni faiga palota laiti. O fea la lea e fili mai ai le isi 5 lea? Ia, o le, o le, o le tulaga tasi lena faafitauli e tulai mai. Ae manatua o le mea lea sa sau ai. Ia. Aua e faatoa faaaoga le 8%, 10% nei a le lua palota i le 2016. Ia. Ia, e, o lea na uma le faiga palota lautele, e toafa i tamaitai na tulai mai i faiga palota. Faaaoga loa la ia 10%. Ia. Ia o lea la ona faaulufale mai loa laia o le tamaitai e toatasi, ia atoa ai le le a foi le lima tamaitai ina ua uma ona le faiga palota lautele. E le i faatali se i maea ia by election petitions ma by elections. Ia o i la, o le mafuaaga o le mea lena, ona o lalo o le Tulafono Faavae, a maea le faiga palota, ona i ai lea o le fia 45 aso, ua tatau ona tatala aloaia le Palemene. Fono le Palemene. O le state, official state opening of Parliament. O le mafuaaga la e fai ai le mea lena, e tatala aloaia le Palemene, ua manino ma mautinoa le quorum. Aua e uma loa ona tatala le Palemene, faagasolo loa ma ana galuega masani. O le mafuaaga lena e le faatali ai i ni by-elections. Afai la e uma le faiga palota ae faatali ia le ia sui ia tamaitai se faatoa iloa pe a uma, o lona uiga e le mautinoa la po o le a le quorum lea e amata ai ma amata ai galuega a le Palemene, seiloga ua uma ia election petitions, uma by-elections, faamautinoa mai tamaitai. Ia ona aumai lea ua sii i luga le numera o sui faipule. Ia faatoa mautinoa ai loa lea i ina le quorum e manaomia. Ia tasi lena itu. O le isi, o le isi foi itu e faigata ai le tulaga lea, o le, o lea e, afai o le a aveese le 10% le formula, o le formula lena o lo o i lalo o le fuaiupu 44 o le Tulafono Faavae. Afai la aveese, ae tuu ai se fuainumera maoti foi le 5, e manaomia la teuteuga o le Faavae. Le isi vaega o le Faavae lea e fonu muamua. I la o le fuaiupu 44, i lau lea vaai atu i ai i le mataupu. A teuteu la le vaega lea o le Faavae, e manaomia la le 2/3 o le Palemene, o le Palemene, o le palota e tatau ona fulisia i le 2/3, faatoa mafai ona teuteu le vaega lena o le Tulafono Faavae. O le 2/3 majority. I le taimi nei la, e le o maua i le itu, le a foi, i le itu o le Malo le 2/3 majority. Ia, sa tau feoloolo i le taimi la o e le i va le fogavaa. Ia, a lea la ua va le fogavaa, ia ua atili ai ona le maua se 2/3. Ia, aua e le iloa po o fea e palota ai le isi vaega lea ua o ese mai ma o le Malo. Ia, pei o tulaga na, ae e tusa foi pe tutufaatasi le vaega Laauli ma i o i le Kapeneta a Fiame, e le maua lava le 2/3 majority. I lau lea calculation, i lau, si au fuainumera na maua i le aoga faifeau lea na tuai na ou aoga ai. Ae le iloa pe na i ai nisi i tou vaega tau mai lei atu e faaatoa ai le 2/3 o. Ia, ua le, ia masalo na i ai ni mea faapena, ou te le o iloa la e maua i ai. Ia, ae a tuu mai loa la i le taimi lenei. Ailoga e toe i ai se isi. Ua le iloa la po o a ituaiga mailei a fai. Ua tele le va lea ua i ai. E, malo, malo le faasoa i lau Afioga o lea ua manino ia vaega ia e pei ona i ai ia le atunuu. O le isi lava vaega sa ou fesiligia ai le Komesina Lagolago o le Ofisa o Faiga Palota, afai e faataape nei le Palemene ia Fepuari i le fono lea e loma nei, faataitaiga, e faafefea le lola o le palota, aua e toalaiti lea ua uma ona lesitala, ae faapea mai, i lalo o le Tulafono a le Ofisa o Faiga Palota, ia, o le a faapena ona, o ai lava i latou ua maea ona resitala, o i latou na o le a palota. O le uiga la o lau faamatalaga a faapea o se itumalo e 3,500 faataitaiga, uiga le pauga la au palota. O le a se silasila i lau Afioga i totonu o le Palemene e ono e fai se isi Tulafono e toe faaaoga ai le lola tuai pe leai? Ia, e a foi, e tatau ona, Ia tasi lena lavelave lea e pei e vaai atu i ai, ae o lona uiga i lau lava la vaai e tatau lava ona faaaoga le lolo tuai. Ia ma ni tagata resitala fou ia ua fai. Pe a faapea e mafai ona toe tuu mai i totonu. A o le faafitauli lena lea e i ai i le taimi nei, i lau vaai, aua o le tele o itumalo e le i taitai maea le resitala. Afai la e faaaoga loa le resitalaga fou lea na taamilo ai, ia ae manatua la oe o lea ua ua foi ua tulai mai le mea lea, ia e tele la tagata e le i resitala. O le tula, o le fesili la e tulai mai i i, manatua o le Tulafono a tatou, e compulsory le registration. O le a la le mea o le a fai i tagata ia e le i resitala aua e isi lea e faapea se i ai se taimi aua faatoa o lea e faitau, faatoa fai le palota i le tausaga fou. A, ia lea la a le i maua se taimi e o ai e resitala. O le a la le mea o le a fai? E faasala la ma molia e Tulafono. Sao. A, ia, tasi lena faafitauli lea e tulai mai. O le mea la ia e pei e foliga mai, e faaaoga la le lola tuai lea sa faaaoga i le 2021. Ia afai lava la e i ai ni tagata fou e mafai ona resitala atu i lenei taimi, ia e tatau ona talia. Tele le lavelave, oh. O le a, o le a sau oe silasila i ai ua leva ona i totonu o lenei taaloga i le va o le fogavaa lea i le vaega Laauli ma Fiame, e toe foi se lelei pe pe le toe foi se lelei? O le a sau oe tau matau? Ia, a fua i saunoaga ia ua faalele mai o le Afioga i le Palemia, ia faapea foi i lea itu a Laauli, ia o lau lava ia faamasinoga e le toe foi se lelei. E le taitai toe foi se lelei. Aemaise lava la le tele o mea o felauaiga ia ou te vaai atu i luga o social media, lea e aafia ai ma le Palemia. Pei e fai lava si matuia, fai lava si ogaoga matuia o lafoga ma faasalalauga. O lau la vaai, e le toe foi se lelei, e le toe, e le mafai foi ona toe tuufaatasi. Ia, e tasi foi la lena faafitauli Sooalo lea e pei ona matau atu i ai. A oo la, po o le a lava le taimi lea o le a faataape ai le Palemene, po o se taimi o lenei tausaga ia pe faatoa faataape foi i le tausaga fou, e le o iloa tonu i le taimi lenei. E, o le a la le, o le fesili, o le a le Vaega Faaupufai lea o le a tauva ai ia Fiame ma le Kapeneta. Ma lana Kapeneta? A, aua afai e le mafai ona toe tuufaatasi, Ia, sa. E tatau la ona resitala se latou Vaega Faaupufai. Ia, ae o le faigata la lena, e le mafai ona resitala i le taimi lenei i lalo o latou suafa. Aua o le Tulafono lea e i ai, e sui loa lau Vaega Faaupufai, faagafua le nofoa o le itumalo, ae toe foi e fai lau by-election. I tasi lena lavelave. Malo, faafetai. Toe tasi lau fesili, ou toe manatua atu le fesili lea sa tatau ona ou fesili atu ai i le ta polokalame talu ai. Ua leva ona alu tala i le tou Vaega Faaupufai i le HRPP, fai mai, ua malepe, ua malepe. Mai lea la o ese le isi au vaega. A o lea ua malepe le FAST. A o lea pei e foliga mai ua ou matau atu, e pei ua atili ai ona maopoopo le tou vaega. Ia aua na faasalalau foi e le isi aualii i Niu Sila fai mai o le a alu ese lau afioga ma le isi au vaega. A ua ou te i la ua atu o lea ua ese la pei ua opposite le mea lea i inei, ua malepe le isi vaega. O le a sau tali i ai lau afioga i le tou Vaega Faaupufai? O la e maopoopo lava le Vaega Faaupufai i le Itu Agai ma le HRPP. E le o i ai se se mea o faaletonu i le taimi nei. E pau lava le mea lea i matou, ia o lea lava e matamata atu i le show la e fai mai o, a, e pei se, ua le iloa i isi taimi po o se faleaitu po o se, a, po o le a le mea la e fai mai o. Ia, ae e leai se mea o faaletonu. Ae manatua foi Soalo, ia, o lea foi ua tatou i le tausaga po o le election year, tausaga faiga palota. Ua amata foi na, na, na foi, amata foi campaign ma, a, ia o le vaitaimi lenei ua tatou i ai, o le vaitaimi lava o lea tala ma lea tala, a, ia, e tele mo mea o tala faatupu, a, tala faasese, a, e oo luga uma o mo mea o faiga faa-campaign, a. Ia, a o le mea lea e malepe ai le FAST, ia masalo o lena foi e te silafia, O le mea ua leva ona talanoa mai le HRPP e tupu. Mai le amataga. 4 tausaga mai le amataga sa fai le upu a le HRPP, e le uma le paeaiga a le faigamalo lea. Ia lea ua molimauina. Pei tou te vavalo. Masalo o le tou experience ua leva ona outou i ai i totonu o le taaloga polokiki i mea nei o Vaega Faaupufai foi e tuufaatasi. Aua leaga o lea te faamoia lau faamatalaga ua leva ona tou saunoa mai i le 2021 e le uma le paeaiga, a o lea ua sao. So, masalo o vaega ia ua leva ona outou i ai i totonu o le faalagamaea e tou te silafia ai vaega uma. Oh. Ia, e a foi, e vaavaai lava i ai i mea faapea, e tusa lava foi ma galuega po o le a lava le a foi le faalapotopotoga, galuega e fua lava, o le umi lava foi ona e galue ma tele lou experience, ia e te iloa atu lava foi ia i ni mea foi ia ono tutupu ma mea o le a tutupu. Ia, e faapena se vaaiga foi lele i ai mai le amataga. Ia, aua e, o le, e manatua foi e le o po ma la e silasila ma le silafia o le atunuu. E manatua ia o le vaega lea sa amata, lea sa fai mai le vaega o Laauli. Ia, te i laia ua o atu ma le isi vaega, faapipii atu ma le isi vaega. Ia, manatua foi lea sa launch le SNDP. Ia, i vaitaimi na e le i faia le palota talu ai. Ia, ou te vaai atu i le isi po, pei o Tuilaepa ea na valaaulia e alu atu e fai ai le lauga e le launch o le SNDP lea e taitai mai e Valasi. Ia, na foi sa i ai le auvaega lea sa taufetuli ai i lalo o le fua a le tautua. Ia, lea pei e fai atu le palota, a ua omai uma i lalo o le fua a le FAST. Ia, ua pei se vaega foi ia ma sui la ia toalua, le afioga a Fiame ma le afioga a Tuala, sa o tutoatasi. Ia, e pei se vaega tuufaatasi foi lea, po o se vaega soofaatasi. Ia, o le mea la lea e tulai ai i mea faapea, e manatua foi, sa i ai foi isi vaega faigamalo soofaatasi a tatou, ia e le i umi foi. E le i umi foi. Tasi lava le paeaiga, uma. Malo, faafetai tele Lauofo mo le faamalieina o lou taimi. Masalo le toatele o nisi o le tatou sa palota i le FAST, tatou tagata, ona o le manatu foi lea faapea se i fai se suiga. A o lea la ua silasila ma molimauina ma faamaonia e le atunuu le suiga, lea ua taape e le i uma le paeaiga. O lo o loloma nei le palota, tatou te le iloa po o le tausaga nei po o le tausaga fou. O le a se tala a le HRPP e fai tagata? Ia, masalo o se taimi ona faalauiloa foi laia o se o se finagalo autasi a le HRPP, ia sana manifesto ma se tulaga foi i ai, a o lau lava ia vaai, ia, o lea ua tatou molimauina e le o i ai se tulaga lelei i le suiga sa finauina, ona sa tatau ona, aua o le sao lava ia, suiga mo le lelei. Ia, o le mea la lea ua tulai mai, ia ua tatau foi la ona toe fai se suiga. Suiga mo le lelei. O le finau la lena a le HRPP e tulai mai. E le o i ai se... Ua molimauina e le atunuu galuega a le HRPP, e le toe tau faaleoina pe toe... O la ua silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, o le tulaga lena, a o le isi lava mea ia au lava ia ou te vaai i ai, na manaomia le toe unite o le atunuu. Le atunuu. Sao lelei. Ua tele tele nei fevaevaeaiga ua tulai mai. Vaeaiga nei. Ia, e pei ou te vaai atu, ia pei na amata mai lava i faiga foi ia le amataga o le faigamalo lea e i ai nei. Ia pei ua faapena lava fevaevaeai. Ia aemaise lava ia mo mea o faasalalauga foi ia i luga o social media. Ia, e le o, e le na ma le laina tulaga ua fevaevae, e oo lava i totonu o aiga ua fevaevaeai. O ia o aiga i fafo ma aiga i inei. Ia, i totonu lava o nuu ia, ia ua pei ua faapena. Ae le i masani ai le tatou atunuu. E le i masani ai. Aua o lea lava ia sa omai ai tatou a uma loa le palota, ia toe omai lava faatasi laia e fai le tatou atunuu ma lagolago ia faigamalo ma mo se manuia au i luma o le atunuu. Masalo o le tasi lena vaega e tatau ona agai i ai le manifesto a le HRPP pe a toe sauni i le palota. O le taumafai ina ia toe tuufaatasi le tatou atunuu. Aua o lea e tele lava taimi e pei e saunoa foi le Taitai o le HRPP ma outou afioga, o mea e fai e le HRPP e le na o tagata HRPP, ae fai mo Samoa atoa. A. Ia, manatua foi e i ai le isi anavatau a le HRPP ua masani mai ai i aso ia, ua leva. O le mea lelei mo Apia, e lelei foi mo Savaii. Sao lelei. O le, o le, o le, o le uiga lena e, e tutusa uma. O, e tutusa lava Apia, tutusa ma Savaii. O a mea uma e fai e faatutusa. E aua le faapito, aua le faaituau pe faailoga tagata, le faiga o le Malo. Ia, ae silasila la i le mea lea e tulai mai i le poloketi lea e fai nei i Fono Faavae. Ia, o la e lava e faatalitali nai isi itumalo, e le i taitai o la ua tele atu tupe e ave i isi itumalo, nai lo isi itumalo. Ia na e silafia itumalo na. Moni lava. Lelei, faafetai tele ia Lauofo mo le faamaninoina o lou taimi, toe maua se isi ta talanoaga i le vaiaso fou. Ai, manuia foi. Lelei, faafetai o lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu, matau mai foi i le faasoa foi a le Sui Taitai, ia o le Afioga ia Lauofo po o le Fetalaiga a Lauofo o le Sui Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia ia tatou tagata le HRPP. Faasoifua ia. O le matou tatalo lea, e ala ia Iesu Keriso, lo matou ola ma lo matou.